Selamlar herkese. Biz Tarot'a hoş geldiniz. Umuyorum ki her şey yolundadır. İnşallah arzu ettiğiniz gibi ilerliyordur hayat, akış ya da buna çok yakınsınızdır. Kurduğunuz etkileşimler için de çok teşekkür ediyorum peşinen. Lafı fazla uzatmadan açılıma başlamak istiyorum. Enerji alanımdan yani buradan kartların bu olduğu alandan kendi enerjimi çekiyorum ve zamansızlığa niyetle kartlarımı hazırlayacağım şimdi. Daha doğrusu hazırladım ama seçmeye başlayacağım. Peki ilk önce şeyle başlayalım. Niyet ettiğiniz kişiyle süreciniz nasıldı? Şöyle mi ilerleyelim? Bakın sizin ya da karşı tarafın kafasının biraz karışık olduğu bir dönemde tanışmış olabilirsiniz. Birden çok fazla konuyla ilgileniyorsunuzdur ve belki de bir ilişki çok önceliğiniz değildi ama siz karşılaştıktan sonra onun sizinle ilgili fikirlerinin örtüştüğüne inanmış olabilirsiniz, güvenmiş olabilirsiniz birbirinize ve e, bu kafa karışıklığı hızlıca ortadan kaybolup aranızı yapmaya yönelik adımlar atmış olabilirsiniz. Bir süre bunun üzerinde düşünüp öyle bir ciddi bir birlikteliğe adım atmış görünüyorsunuz açıkçası. Yani sanki kafanız karışıktı ama ikinizin de niyeti ciddiydi. Düzgün bir birliktelik için bu şekilde adım attığınız görünüyor. Biraz destekleyelim burayı. Evet, yani bu süreçte birbirinizden çok fazla şey öğrenmiş, birbirinize çok fazla bir şeyler öğretmiş olabilirsiniz. Belki bir ilişkiden neydi bu beklentileriniz, onları çok rahat bir şekilde dile getirmiş olabilirsiniz. Bakın yani ve kafa karışıklığından kurtulmak için sanki elinizden gelen tüm çabayı, tüm gayreti birbirinize göstermiş olabilirsiniz. Yani bir ilişkiyi oldurmak için e, belki de kafanızda ya da onun da sizin de çözmediğiniz bazı şeyler vardı ama buna rağmen ilişkiyi oldurmak için bir araya geldiniz. Yani konuştunuz bunları, anlattınız. Aynı zamanda geçmiş tecrübelerinizden, yaşadığınız olumsuzluklardan da çok açık bir şekilde birbirinize bahsetmiş olabilirsiniz. Bir ilişkide ne istediğinizi, ne istemediğinizi açıkçası ifade etmişsiniz görünüyor ve sanki bunları ifade ederken bir yandan da geçmiş ilişkilerinizdeki o e, istemediğiniz şeylerin üzerine odaklanmış ve bunları istemiyorum deyip ne derler konuşarak, anlaşarak, uzlaşarak bu ilişkiyi başlatmışsınız açıkçası ve belki de şeydi yani ikinizden biri ya da ikiniz de çok fazla inancınızın olmadığı bir dönemde birbirinize öyle bir denk geldiniz ki bir anda etkilendiniz. Bakın deste altı mesajımız da çok güzel bir kart ama bu birazcık daha böyle duygulardan ziyade cinselliğin ya da seksüel arzunun birazcık daha fazla çekiminden bahsediyor olabilir ve sanki sizin bu insanla karşılaşmanız ikiniz için de o belki unuttuğunuz ya da görmezden geldiğiniz duygularınızı canlandırmış ve inanmışsınız açıkçası böyle güzel bir ilişkinin olgunca olabileceğine dair. Evet, burası böyleydi. Hemen üzerine devam ediyorum ikinci sorumla. Onun şu an gündeminde neler var? Yine kullanmadığım bir desteden seçeyim. Niyet ettiğiniz kişinin şu an gündeminde neler var? Bayağı oldukça majör kartlar var. Açıkçası somut bir başlangıç için ya da arzu ettiği şeyler için nasıl bir başlangıç yapacağını biraz düşünüyor açıkçası. Korkuyor da aynı zamanda ama bu kapalı olduğu bir alan. Bir girişimleri olmadığı ya da şu an hayatında ne varsa sıkı sıkıya tutunduğu bir dönemde ama sanki bununla ilgili bir aydınlanma kafasında bir çözümlenme var açıkçası. Sanki bulunduğu alanı terk edecek ve aldığı bir karar var, verdiği bir karar var ve bu kararı korkularına rağmen harekete hayatını geçirmek istiyor tekrar. Bir şeyleri oldurmak, korkuları olmasına rağmen hayatın daha güzel bir evresine geçmek istediği görünüyor açıkçası. Yani o beklediği enerjilerden, kendini kapalı tuttuğu alandan uzaklaşma niyetinde. Bu kişinin gündeminde neler var? Burayı destekliyorum.
Bakın çok güzel. Gerçekten aynı şekilde geldi ve tılsım dörtlüsünün altına bir kamçı kartı geldi. Artık sanki bu bir şey yapmaz hali ya da hayatında sıkı sıkıntıya tutunduğu şeyler her neyse sanki bunlardan artık kurtulma ve harekete geçme potansiyeli gösterecek gibi görünüyor. Bakın yani evet bu asılan adamla birlikte beklediği o kendini o alanda tuttuğu şey her neyse burasını gerçekten bitirecek görünüyor kişi. Evet, aşıklar kartı ve üstüne gelen kart ağaç kartı ve sanırım kişinin burada aldığı karar, verdiği karar bir köklenmek, sağlam bir temel oluşturmak üzerine görünüyor. Ve evet bakın yani gündeminde şu an biri var, bir kişi var. Yani bu siz misiniz diye soracağım da geldiği zaman. Ve sanki bu dediğim gibi oldurmak istediği şey, korkularının olmasına rağmen yapmak istediği şey bu insanla bir birliktelik, bir beraberlik kurmak. Evet bakın ve leylek kartı sanki yeniden bir başlangıç yapmak istiyor bu kişiyle. Pardon yanlış yere koydum. Şuraya koyacaktım. Ve deste altıda bir yolculuk kartı. Yani bu kişiyle uzaktaysanız, haber alamıyorsanız belki bunu da bu başlangıçla birlikte sizin yanınıza gelmek ya da bir karşılaşma umudu taşıyor olabilir ne kadar korksa da kişi. Peki sizin gündeminizde ne var şu an? Size de hiç kullanmadığım bir desteden kart seçeyim. Sizin şu an gündeminizde neler var? Mahkeme kartıyla açılış yaptık. Dünya kartı. Büyücü kartı ki onun da bu kısımda sanırım büyücü vardı evet. Aynı haneye onun da bir büyücü kartı geldi. O sizde bayağı majör değişiklikler oluyor. Yani mahkeme, dünya kartı, büyücü kartı, azize kartı, kılıç onlusu kartı. Ve imparatoriçe deste altı mesajımızda. Hemen başlıyorum anlatmaya. Açıkçası siz tamamlanmayı arzu ettiğiniz bir olayla ilgili artık bir harekete geçmek isteğiniz var ya da gündeminizde artık bu hareketsizliğin size iyi gelmeyen alanla ilgili büyük bir yani hüsran demeyeyim ama bir acı çekiyorsunuz görünüyor açıkçası. Ben yeterince bilgiye sahibim bununla ilgili. E, Sanki bazılarınız şey de diyor olabilir. Ya bunun bir şey olacağı yok. Ben bu beklentilere gelerek kendimi üzüyorum. Kendimi çok yıpratıyorum gibi bir düşünceye sahip olabilirsiniz. Bazılarınız da bir şeyle ilgili gerçekten bir şeyi tekrar yapılandırıyor olabilirsiniz açıkçası. Burada bittiğini sandığınız ve tutunduğunuz bir şey var açıkçası ve bu kılıç onlusuna kart seçmek istiyorum açıkçası. Yani evet tam olarak birazcık ilişkiler ve aile ilgili mevzular geldi. Bu muhtemelen gündeminizde olan mevzu bu. Kimsenin benimle yüzleşeceği yok. Ben kendimi kandırıyorum. Acaba dediğiniz bir dönemde olabilirsiniz. Açıkçası bir tarafınız bir şeyleri oldurma gayreti içerisinde ama o tutunduğunuz demeyeyim ama hissettiğiniz şey sanki kendimi kandırıyorum aslında bizim ilişkimiz bitti diyor olabilirsiniz. Yani gündeminizde biraz bu var açıkçası. Yani bittiğini düşündüğünüz bir şeyle ilgili bir sıkıntı burası. Bakın destenizin altında imparatoriçe vardı ve mahkeme kartının altına imparatoriçe geldi. Şey diyor olabilirsiniz. Evet yani birazcık tam dediğim yere gidiyor sanki mevzu. Şurayı da bir tane alayım. Evet çok güzel. Aynen dediğim gibi oldu sanki. Sanki siz bu geçen ayrı sürede ya da ne bileyim sizi burada sıkıştıran, üzgün hissettiren alanla ilgili artık bir farkındalık kazanıyor musunuz? Azizlerin üzerine bir araba kartı geldi. Araba kartı bu destede farkındalıkla anlatılır. Sanki bu ayrı geçirdiğiniz süre ya da bu canınızı sıkan her durum neyse artık siz de erteleye erteleye, bekleye bekleye, düşüne düşüne artık bir şeylerle yüzleşmeye başlamış olabilirsiniz açıkçası. Ve hani benim hak ettiğim bu, yaşamak istediğim şey bu değil deyip başka bir alana mail etmiş olabilirsiniz. Ya da bu alandan sıyrılıp size daha iyi gelecek, daha iyi hissedebilecek bir şeyler düşünüyorsunuz açıkçası. Evet bir tarafınız hala bir bağlantı var mı, olabilir mi gibi düşünceler hakim ancak ne kadar o bağlantıyı hissediyor olsanız da ya da hissetmeye yakın yani o bağlantı içinde olduğunuzu hissetseniz de bir tarafınızda bu ilişkinin bittiğini artık sizin de daha zafer kazanabileceğiniz bir alana doğru mail etmeniz gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz.
Ama yani kötü görünmüyorsunuz. Sanki bir farkındalıkla birlikte e, olduğunuzdan daha iyi bir alana evriliyorsunuz görünüyor açıkçası. Yani bir de sanki deste altımızda kupa ası, akıntıya gitmek diye resmedilir, anlatılır bu destede. Sanki artık kendinize akışa teslim etmiş görünüyorsunuz. Bir tarafınız evet, ben yıkıldım, çok kötüydü, inanılmaz tecrübeler aldım deseniz de e, yani çoğunluk sanki artık teslim olmuş durumda açıkçası ve o bir şeyleri ben artık yapmayacağım, kendimi güçlendirmem gerekiyor dediğiniz kısımda olabilirsiniz. Peki diğer sorumuza geçelim. Kişi size karşı ne düşünüyor? Yine kullanmadığım bir desteden seçeceğim. Ya biraz eril dişil gibi oldu ama aslında niyetim öyle değildi. Kişi size karşı ne düşünüyor? Tılsım üçlüsü, imparator, kılıç sekizlisi, kupa yedilisi, kupası. Ve onun da deste altında sizi nasıl düşünüyor dediğimde imparatoriçe kartı olarak yine buraya yansıdınız. Valla kişi açıkçası bir şeyleri oldurmak istemekle birlikte birilerinden yardım görmesi gerektiğini de düşünüyor olabilir. Neyi nasıl olduracağına dair bir sürü senaryo geçmekle birlikte kafasında bunları hayata geçirmek için bir hareket girişiminde bulunmadığı görünüyor. Ya da en azından düşüncelerinde henüz bu yok. Ama duyguları buraya size karşı var görünüyor ama neyi nasıl yapacağına dair en ufak bir fikri yok açıkçası. Biraz destekleyelim burayı. Kişi aynı zamanda siz bir şeylerle ilgileniyorsanız kendi alanınızda işinizdir, okulunuzdur, eğitiminizdir. e, Bilgi toplamak için sizi gözlemliyor olabilir açıkçası. Bakın yani güç kartının üzerine cesaret kartı geldi. Gerçi güç kartı sizin için seçilmişti ama bir tarafından kişi bakın neredeydi? Yine gizem kartıyla birlikte merak ediyor falan demiştim. Yine bir gözlem kartı geldi. Daha doğrusu merak kartı geldi. Kişi bu ayrı geçirdiğiniz sürede ya da belki de berabersiniz ama birazcık gözlemci kalıyor açıkçası. Çünkü sıkıntılı süreçler yaşadıysanız birazcık da güç mücadelelerine döndüyse aranızdaki ilişki adım atmamasının sebebinden biri gurur olarak yansıyor buraya açıkçası. Evet, e, bir sürü şey düşünüyor olabilir sizinle ilgili ama birazcık gözlemci ve sanki sizi uzaktan öğrenmeye, hakkınızda bilgiler toplamaya görünüyor açıkçası. Kupasıyla birlikte sizden kopamadığını yani kopmak istese de böyle bir durumun gerçekleşmediğini çünkü size bağımlılık çalıştırdığını ve aranızdaki o bağın kopmadığını düşünüyor açıkçası ve dediğim gibi bu, eğer ayrıysanız ve sizi uzaklardan gözlemliyorsa, gözlüyorsa kişi birazcık burada saplantılı bir hal geliştirmiş açıkçası ve sizden beslenmeye alışmış ve bunun özlemini çekiyor görünüyor açıkçası. Çünkü acıyarak ya da korunarak sevme durumu geldi imparator kartının üstüne. Peki siz kişiye karşı ne düşünüyorsunuz? Yine kullanmadığım bir desteden alayım. Siz kişiye karşı ne düşünüyorsunuz? Kupa dokuzlusu ile başladık. Tılsım beşlisi, Wisdom kartı. Bu böyle bir kart yok aslında ama sonradan eklenilmiş güzel bir karttır. Kılıç onlusu. Sizin gündeminizde olan mevzu evet kişiyle alakalı. Bariz geldi. Açıkçası deste altımızda bir ölüm kartı. Şey düşünüyor olabilirsiniz. Evet, bu ilişki bitti ya da ben böyle hissediyorum ama onunla ilgili çok güzel niyetlerim var, isteklerim var, arzularım var ama artık ben onun tarafından terk edilmiş olabilirsiniz. Siz o alanı terk etmiş olabilirsiniz ama yine de e, potansiyel de demeyeyim. Yani bir şeyler olursa onun tarafından olsun. Çünkü ben artık bu kişiyle ilgili, bu alanla ilgili çok fazla bir şeyler yapmak istemiyorum. Çünkü hep ben mücadele ettim, ben çabaladım diyor olabilirsiniz açıkçası. Evet ona karşı güzel niyetleriniz var ve keşke bir sihirli el değse de bu durum tersine çevrilsin diyor olabilirsiniz ama açıkçası sanki ne kadar isteseniz de siz bir adım atmayacaksınız gibi görünüyor. Yine hiç kullanmadığım bir desteden buraya destek almak istiyorum. Siz kişiye karşı ne düşünüyorsunuz?
Bakın yani onun olduğu kısma, tabiat bağımlılık kısmına sizden de bir bağımlılık kartı geldi. Açıkçası siz kişinin ikilemlerine bir son verip ya da ne bileyim arada başka durumlar varsa, net değilse kişi, bu durumları artık, o sonlandırıp gelsin. Çünkü ben de, terk edildiğim ya da terk ettiğim alanla ilgili ben de artık, sabretme modundayım. Çünkü, belki bir yandan da şey diyorsunuzdur, sabrede ede artık çatlayacağız falan ama açıkçası siz de bir tarafınız bitti mi, bitmedi mi, duygusal bir, durumum söz konusu ama, ben de sıkışıp kaldım gibi bir hislerde olabilirsiniz açıkçası. Ama sanki sizin bir adım atmayacağınız gibi görünüyor. Yani evet, değnek kraliçesi adım atar tuttuğunu koparan bir tarafı vardır ama siz de bu ikilemdesiniz açıkçası ve kılıç onlusunu da burada görünce tılsım beşlisi açıkçası siz kişiden adım bekliyorsunuz gibi algılıyorum ben. Çünkü arzu ettiğiniz şey, niyet ettiğiniz şey belki de kişinin dönüşüp değişip size geri dönmesi olabilir. Çünkü bir deste altı mesajımızda da dediğim gibi bir kupa beşlisi diyorum. Ölüm kartı olunca bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki, sizinle ilgili planladığı bir şey var mı? Kişinin sizinle ilgili planladığı, düşündüğü bir şeyler var mı? Olmaz mı? Yani, arzularındasınız, dileklerindesiniz. Yani, bu durumu tersine çevirmek istiyor görünüyor açıkçası. Bakın, yani, o beklediğiniz somut adımı küçük de olsa, atmasına yönelik bir isteği var açıkçası kişinin. Bakın yüzleşmek, karşılaşmak, bu mevzuları konuşmak istiyor açıkçası ve duygularını açıkça yani tabii şu an şey bu, kesin eylemini sormuyoruz. Gündeminde böyle bir şey, gündeminde de değil aslında. Size karşı planladığı bir şey var mı diye sorduk. Kesinlikle var görünüyor. Bakın yani çok güzel yani sizi özlediği görünüyor. Kılıç altılısıyla ki bunu en başta da söylemiştim. Sizin yanınıza gelmesi gerektiğini de düşünüyor açıkçası kişi. Yani duygularını açarak belki de konuşmadığınız durumları yüz yüze konuşarak ve ufak da olsa somut bir adımla harekete geçmek istiyor açıkçası kişi size karşı. Sizinle ilgili planladığı şeyler neler dedik? Birazcık destekleyelim burayı. Evet bakın yine bahar kartı geldi. Yani şu an yaşadığınız o soğuk durumu açıkçası kişi düzeltmek istiyor. Ayrı geçirdiğiniz süre boyunca iyileşmek istiyor ve iyileştiğini size kanıtlamak istiyor olabilir. Bakın yine iletişim geldi. Çok güzel. Bu aralar çok iletişim kartları geliyor ve gerçekten güzel geri dönüşler geliyor bana da. Bakın sanki kişi planladığı şeylerden biri sizin yokluğunuzda bir şeyleri idrak etmek olabilir ve bunları açık bir şekilde size ifade etmek istiyor olabilir kişi. Şuraya bir tane daha kart alacağım. Aranızdaki engeller varsa tabii bakın yine bir kılıç sekizlisi enerjisi, sıkışmışlık, engeller, bariyer ve bir hissizleşme durumu geldi. Ben size geçmeden önce şu kılıç altılısıyla amacı size gelmek mi onu sormak istiyorum açıkçası. Bu engelleri kaldırmak istiyor görünüyor açıkçası kişi. Şu an biraz ne hissedeceğini bilemiyor olabilir ama kılıç altılısına hemen soru sormak istiyorum. Hangi desteği kullansam? Şunu da soralım. Burada kılıç altılısıyla beni izleyen tarafa mı gelmek istiyorsun? Yani gerçi sizinle ilgili muhtemelen öyledir ama bir sormak istiyorum. Kılıç altılısıyla bu tarafa doğru mu gelmek istiyorsun? Evet, bakın özlediğim bir alan var diyor. Evet çok hızlı bir şekilde de hem de bunu yapmak istiyor. Çünkü kişinin kazanmak istediği bir zafer var. Belki zamanında siz eliniz biraz daha açık, gönlünüz biraz daha boldu ona karşı. Çok güçlü bir konunuz vardı. Çok da sağlamcıydınız açıkçası ve bu iyileşme kartı geldi. Bakın kılıç şu an kılıç kraliçesi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Daha soğuk yaptığınızı, belki dilinizin birbirinize karşı çok sert olduğunu, bunun iyileşme kartıyla beraber bu durumun tersine çevirmek istediğini ve belki kuracağı bağlantıyla daha önceki o mutlu birliktelik halinize ulaşmak istediğini söylüyor kişi. Çünkü sizi özlemiş görünüyor ve bununla ilgili hızlı bir gelişme sergilemek ve bu adımları atmak istiyor açıkçası. Çünkü kazanmak istediği bir zafer var açıkçası. Yine deste altımızda da bir kılıç beşlisi var açıkçası ve hani bu sizsiniz muhtemelen çünkü zamanında hoş olmayan mevzular olmuş görünüyor açıkçası. Ne sormuştu? Planladığı şeyler nelerdir? Peki adım, eylem, herhangi bir iletişim olacak mı? Yani burada çok güzel bir iletişim görünüyor açıkçası ama yine tekrar soralım. Yine bu desteden soralım.
Bir adım, eylem, herhangi bir iletişim olacak mı? Yani çok sormaya gerek yok ama sorayım yine 3 kartla ya da yine aynı düzlemde alalım. Adım, eylem, herhangi bir iletişim olacak mı aranızda? Bakın yani değnek sekizlisiyle kapattık. Değnek sekizlisiyle açıyoruz tekrar. Dünya kartı. Evet, kesinlikle olacak diyebilirim. Bir süredir zamanı bırakılmış olabilir. Belki yine de bu eylem kararı üzerinde düşünüyor olabilir. Çünkü yani ne bileyim planlıyordur, düşünüyordur, arzu ettiği şeyler çok fazladır kişinin. Ama tabii eyleme geçmek biraz değil tamamen o kişinin elinde özgür hür iradesiyle. Ama buraya yansıyan duruma göre kişi bu durumu artık bir tamamlanmaya ve zaferle sonuçlanacak bir alana doğru e, ilerletmek istiyor açıkçası. Bazıları çevrenizdeki bir insanlardan yardım alabilir açıkçası ama çok fazla bunu gerçekleştirecek bütün potansiyelleri değerlendiriyor diyebiliriz açıkçası. Destek alayım buraya. İki tane şu duygu kartlarından alacağım. Yalan ve güneş kartı düştü ama kendim seçmek istiyorum. Sizinle ilgili planladığı, pardon, adım, eylem, herhangi bir iletişim olacak mı dedik. Yani zeytin dalı yine deste altı kartımızda yıldız kartı. Yani bir değişim dönüşümün olduğu çok açık açıkçası. Çünkü kişi kadersel olarak şanslı bir zamanlaya girdiğini düşünüyor olabilir. Çok fazla gözlemci kalmıştır. E, Çok sağlam bir duruş sergilemiştir ama siz de eğer bu duruşu sergilediyseniz şurası açık kalmış aslında. Şurayı da bir tane seçeyim. Bakın yine bir Meryem Ana kartı. O bahsettiğimiz sevilme, şefkatle sevilme kartı yine kendini gösterdi. Kişinin arzu ettiği şey siz tarafından tekrar sevilmek. Açıkçası bir yandan da e, hazırlık yapıyordur belki de. Çünkü sizinle karşılaşacağı zaman bir tartışma ortamının olacağını düşünüyor olabilir açıkçası. Ama sanki arkadaşlarının desteği ya da sizin çevrenizden alacağı bir destekle sanki bu barışmak için, yeniden başlangıç için bir adım atacak görünüyor açıkçası. Yani umarım birçoğumuz için ya da herkes için böyledir. Adım bekleyen, iletişim kurmak isteyen insanlar için. Çünkü buraya olumsuz bir durum yansımadı açıkçası. Tek olumsuzluk sizin artık bittiğini haklı olarak düşündüğünüz yansımalar da açıkçası açılıma. Peki son olarak size tavsiye isteyelim. Kartlar size ne tavsiye ediyor? Ne bilmeniz gerekiyor? Yine Rumi ile alayım. Sonra da yüksek benliğim kartlarından seçeriz. Peki kartlar size ne tavsiye ediyor? Ne bilmelisiniz? İki kart geldi. Çok güzel geldi ya. Bakın yine bir deste altımızda yine bir yıldız kartı. Dinarların dörtlüsü. Bir süredir belki bu kendinizi tuttuğunuz alanda sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Yani sıkı sıkıya tutulmuş olabilirsiniz. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Allah size kalbinizden dilediğinizi size verecektir. Yani sanki kartlar size çağrı yapıyor. Lütfen olumlu düşünün, olumlu güzelliklerde kalmaya devam edin. Çünkü duyuluyorsunuz ve istekleriniz bir şekilde size verecektir. Kupa dokuzusu gerçekten çok güzel bir dilek kartıdır. Ve sanki artık bu kişi de çünkü kişinin ilk kartı burada tılsım dörtlüsüydü. Çok iyi hatırlıyorum. Onunla ilgili soru sorduğumuzda bunlar sizin de. Bir yerlerde burada bir tılsım dörtlüsü çıkmıştı açıkçası. Her neyse, sanki kişi artık o alandan çıkacak ve sizin arzu ettiğiniz şekilde size yaklaşacak olabilir. Hemen şu yüksek benliğim kartlarından da seçmek istiyorum. Dilerim herkesin arzu ettiğinden çok daha iyisi olur hayatında. Şuraya almak istiyorum hemen. Bunu çözmeye kararlı ol. Ne ektiysen onu biçeceksin. Şeyin üzerine geldi. Değnek kralının üzerine geldi. Son olarak güvende olduğunu bil ve korunduğunu bil. Lütfen siz ne derler?
isteklerinize, arzularınıza, o planladığınız şeylere, gerçekten ağzınızdan çıkanlara çok dikkat edin, çok dikkatli olun. Bazılarımız için de belki bir uyarıdır. Deste altı mesajımız, mantığının sesini dinle. Yani çok karmaşık ve zor şeyler yaşadıysanız duygularınıza hemen teslim olmayın. Bir bakın bakalım, kişi gerçekten değişip dönüşüp size vaat ettikleriyle gelebilecek mi? Bunları bir görerek, analiz ederek adım atmanızda fayda var bence. Evet, bu akşamki açılımımız da böyleydi. Kartlar bize böyle bilgiler verdi. Dilerim her şey sizin başarılarınızla bambaşka mucizelerle mümkün olur. Arzu ettiğiniz her şey, hayal bile edemeyeceğiniz sevinçlerle karşınıza çıkar ve yaşarsınız. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.